anhte chyeju ni hpe hti yu ai shaloi, dai ni anhte hkrum hkra ai mayak a lam hpe sha hti ai hku n re sha, dai ni ngai hte rau rai nga ai Karai Kasang chyeju hpe mahtang anhte hti yu ga. KBC online manap hpring hpra mungga kaw na kalang bai hkap tau la ga ai. Ya ten gaw anhte chyeju mangai ta, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na shata rai sai hte maren, Karai Kasang a chyeju shakawn ai hkrung ai mungga hta jawm n-gun la sa wa ga. 1 Htesaloni daw kaba 5 kaji 16 hte 17 hpe hti na re. Tutnawng e kabu gara nga mu, nsim nsa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Chyeju ni hpe hti yu ga, ngu nna mungga ga baw dat ai hku re. Anhte Karai Kasang a chyeju hpe tutnawng shakawn nga ra ai lam hpe anhte chyum mungga hta mu lu ai. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu, anhte a lai wa sai aten, dai ni na aten, du wa na aten mahkra hta e Karai Kasang a chyeju gaw shakawn hpa re ngu ai hpe, dai ni n-gun jaw mayu ai hku re. Nambat langai gaw anhte byin lai mat sai yawng hpe Karai Kasang lajang ai hku hkam la chye ra ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu, anhte lai sai ten ni, byin lai mat sai lam ni hpe bai myit yu ai shaloi mung, chye shakawn ra ai hku rai nga i. Yawsep hpe yu ai shaloi, Yawsep gaw shi a kahpu kanau ni dut sha hkrum nna, mayam tai let Egutu mung de du ai i. Tsinyam hkrum tim, shi gade mi jam jau timung, shi hkam sharang let shakut ai shaloi gaw, jahtum e kawa hte rau hpu kanau ni yawng hpe woi la ai i. Ningpawt Ninghpang daw kaba 50 kaji 20 hta shi tsun ai ga hpe yu ai shaloi, nanhte ngai hpe n hkru ai hku maw myit dai, rai timung, masha law law hpe asak jahkrung na matu, ndai gaw Karai Kasang lajang ai re, nga nna shi chyeju shakawn ai lam hpe mu lu ai i. Shi hkrum lai wa sai lam mahkra hpe shi gaw Karai Kasang lajang ai ngu nna hkam la nna i, shi a hpu kanau ni hpe i mara n jagun ai, mara n mu ai sha tsawra nga ai. Dai hta n-ga, grau dik dum ai Karai Kasang a chyeju hpe mung shi shakawn nga ai hpe anhte mu lu ai hku re i. Shi hpu kanau ni hpe, nanhte na majaw ngai ning re jam jau wa ai, nye prat ting tsinyam hkrum ai i, dai hku rai nna, matai htang na i, shanhte hpe ari jaw na myit dai wa n rai nga ai i, masha law law hpe i hkye hkrang la na matu Karai Kasang ndai hku lajang da ai, ngu ai hpe shi mahtai shaw la ai i, shi a hkam la ai masa gaw i, byin lai mat sai yawng hpe Karai Kasang a chyeju ngu nna hkam la ai i, Karai Kasang lajang ai ngu nna i, shakawn ai lam rai nga ai. Hkawng hku nna gaw, dai ni mung i, dai ni na ahkying ten hta mung anhte chyeju shakawn ra i. Hpilipi daw kaba 4 kaji 13 hta e, kasa Pawlu gaw, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya wa majaw, lam shagu hpe ngai dang di lu ai, i, shi hkam jan lu ai, shi galaw lu ai atsam gaw, shi hpe n-gun lagaw shaja ya wa a majaw re, Madu Yesu a chyeju hpe shi galoi mung shakawn nga ai. Shi galoi mung shi a ahkying ten sharin la ai lam mahkra hpe i Karai Kasang lajang ai, Karai Kasang gaw ngai hte rau re, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya nga ai, ngu nna hkam la ai wa rai nga ai. Ya, dai ni, nang ngai, anhte tsawra ai kanu kawa, anhte hpung masha ni, dai ni na ten hta nang hte rau, ngai hte rau, Madu Yesu gaw rai nga ai, i, anhte hpe n-gun lagaw shaja ya nga i, ndai hpe chyeju shakawn ga i, anhte chyeju ni hpe hti yu ai shaloi, dai ni anhte hkrum hkra ai mayak a lam hpe sha hti ai hku n re sha, dai ni ngai hte rau rai nga ai Karai Kasang chyeju hpe mahtang anhte hti yu ga i, Yawsep mung shi a sak hkrung lam hpe chyeju ni hpe hti nna i, sumru ai zawn i, kasa Pawlu mung ndai hku galaw nga i, ngai hpe galoi mung n-gun lagaw shaja ya nga ai gaw Madu re i, dai ni na aten hta anhte hpe shaja ya nga ai, n-gun lagaw jaw nga ai i, anhte hte rau rai nga ai Madu Yesu a chyeju hpe mung anhte hti sumru yu ra nga ai, dai hpe tsun mayu ai hku re. Nambat masum hku na gaw, chyeju hte gaw gap ai shawng lam, i, dai hpe mung anhte myit mada, chyeju shakawn ra nga, i. Shingran laika daw kaba 7 kaji 11 hte 12 hpe hti ai shaloi, i, Karai Kasang a hpung shingkang gaw htani htana nga nga ai, i. Lai wa sai aten hta mung, Karai Kasang a hpung shingkang gaw kaba la nga ai, i. Dai ni na ahkying ten hta mung, Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hte anhte hpe lam woi nga ai, shawng lam anhte a myit mang ai myit mada shara, anhte hkawm sa ai hkrun lam ni hta e mung, Karai Kasang a hpung shingkang gaw arau rai nga na re, i, anhte chyeju hpe dai hku hti yu ra nga ga ai, i, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a hpung shingkang hte arau re, i, Karai Kasang a hpung shingkang yawm mat ai lam n nga, i, htani htana prat dingsa, i, shi a hpung shingkang gaw kaba nga ai, i, shi a hpung shingkang kaba nga, i, moi sha n-gun grai kaba ai hku woi nna, dai ni gaw anhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe n mu mada ai hku, i, anhte n mai myit ai hku rai nga, i, anhte amyu sha ni a ntsa, i, anhte nawku hpung, i, anhte dinghku nta masha ni a ntsa, i, Karai Kasang a hpung shingkang lam woi nga, i, tutnawng e mung lam woi nga na re, anhte dai hpe kamshut na lam n nga, i, dai majaw dai ni anhte chyeju mangai ta, chyeju shakawn na ahkying ten hta, chyeju ni hpe dai hku hti yu ra nga ga ai, i, tinang a asak hkrung lam, byin lai mat wa ai lam hta, i, yawn ai aten nga na, i, pu ba ai aten nga na, i, hkrat sum ai aten nga na, rai timung, dai ni nang hpe n-gun lagaw shaja ya wa Madu hpe mung, anhte bai myit dum let chyeju shakawn ra ai, lai wa sai ten hpe mung Karai Kasang lajang ai hku hkam la chye ra ai, rai nna, anhte a shawng lam hpe mung, Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang hte lam woi nga na re, i, dai chyeju ni hpe hti yu ga, Karai Kasang a hpung shingkang hte shi a chyeju gaw anhte a ntsa tutnawng e anga nga na re, ngu nna, dai ni anhte chyeju ni hpe hti yu ga, ngu nna, mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai hku re, ngai chyeju kaba sai.